Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. Aluukkut tamassi Ilulissat Timersortarfianiit malinnaatitseqqinnissatsinnut tamassi isiginnaarluarisi. Unammersuarneq futsal isikkamik arsaannermi angutit inersimasut illup iluani nunatsinni pissartanngorniunnerat nangillugu maannakkut unammisussat malinnaaffiginiagassagut tassaapput B-67 Nuumminngaanneersoq kiisalu K-1933 Qaqortuminngaanneersoq puljip aappaani unamminissaat. B-67 arsartussai aajuku nuipput taki. Inunnik immikkut maluginiarsinnaasarnik eqqaasassaqarpit? Tassa atit taakku tamaasassuarmi angisuujupput arsallaqqittat. Aamma pissartaanerminni illersuisussaagami. Misissuataaraluarat tassami. Holdeqatigiillaqqittorujussuupput taakku. Suu. Illuatungaani K-1933 Qaqortumi Kujataani anguniunnermi angunnikut aajuku atit nuisut, qanormita taakku oqaasertaqarfigineqarsinnaappat? Tassami soorunami amerlasuut ilaatigut takusaqarpagut soorlu Allan Vertalaak takusaqarpagut. Alice Thielsen inuusuttuarnuit takkussimapput, allallu aamma inuusuttuaqqat takkussimallutik. Takunissaa pissanganarpoq imanna annerusumik allanik ilisarisaqanngiusappunga. Aap. Aap, kisianni tassa una unammersuarnermut angunnikuupput taamaattumik aamma pinngitsuunngivillutik takutitsilluarnissaq siunertaralugu maanga unammiarsimassapput ilimanarpoq. Una puljip aapparivaat uani puljimi unamminermi siullermi pulje B-miittut tassaasut IT-79 I-69-ilu imminnut unammereernerani IT-79 ajugaangaatsiarnikuuvoq maannalu aamma unammisussat B-67 kiisalu K-33 aatsaat ullumikkut unammersuarnermi unammilerput pointinnanniartussaallutillu. B-67-ikkut Siorna futsalimi Kalaallit Nunaanni pissartanngorput. Taakkua aamma illersuiniartussaapput pissartaanerminnik soorunalimi. Aamma takusinnaasarput malillugu timersoqatigiiffik B-67 ukiorpassuanngortuni aamma Kalaallit Nunaanni timersornikkut isikkamik arsarneq eqqarsaatigalugu malinnguilluartorujussuartut inissisimasarnikuupput naatsorsuutigissavarpullu immaqa aamma. Taamannak takutitsiumaartut kisiannili oqareersinnaanngilagut. Tassa aatsaat oqareersinnaanngilagut. Unammineq aallartilerpoq. 20 minut sarsaarpata. Oqarsinnaalissagut kikkut ajugaarput. Suu. Kisianni ilimagineqarsinnaavoq. Ilimagineqarsinnaasut soorunami. Aamma Qaqortormiut aamma tunniutiinnajuuttuupput ukiorpassuarni arsaannermi unammisarnitsinni. Unammisarnerani. Taamaattumik kulturi taanna ingerlateqqeriassallugu aamma maanna ajuupput. Ilaana torrak. B-67-ikkut tamarmik tungujuarsuttunik atisaqariarmata. B-67-ikkut tungujortunik taarnerusunik immaqa taamanna oqaatigilluinnaraanni, kiateqarput K-33-kkulli tungujortunik qaqortortalinnik, qaqortunillu qarliararlutik arsartussaapput. Suu. Anførerit maannakkut makitsisinneqalerput B-67-imi anføreriusaqartorlu Patrick Frederiksen maannakkut K-33-lu anføreriuvoq Allan Vetterlein. Aamma tassami takujuaannarpagut taakku sunniuteqartartut arsaannut marluk anføreriusut. Suu, ukua unamminerit siulliit eqqarsaatigissagaanni arsaattut paarlagiaattarneri eqqarsaatigissagaanni, B-67-ikkut takusaqarpagut arsaqatigiittartut inuit sisamat målmandi minillugu iluittumik paarlagaattarnikuusut aamma pissanganarpoq massakkut aamma taanna arsariaaseq atussaneraat illuatungaanili K-33-p qanoq arsariaaseqarnissaa aamma ullumikkut aatsaat takusussanngoratsigu aamma taanna pissanganarpoq. Sitorsuit nalaanimmat, sitorsuit. Qaaniiqarput soorunami. Suasaammi ukiorpassuarni ilisarnaatigivaat. Atisaasa assigiialunnerat peqqutigalugu maannakkut K-1933 viistilerneqarsimapput aappalungusersumik orangeamik. B-67-imi isersimaqqaartut taagussagaanni Patrick Frederiksen isersimaqqaartoq taavalu Nick Reimer. Kiisalu Holmen. Philip Holmen. Inuusuttunnguarlu pikkorilluinnartoq. Aamma massakkut isertitsigaluinnartoq tassaavoq Malik Pedersen. Suu. Assorujussuaq Malik Pedersen aamma siunissagassartutut oqaatigineqarsinnaanngornikuuvoq. Suu. U18-it Nuummi pissartanngorniutsinneqarmata takutitsilluartorujussuugami aamma. K-33-mi isersimaqqaartut. Aammaluunniimmi kiataasa normuit takorpiarsinnaannginnatsigit. Suu. Ajoraluartumik kisianni nummer 5, Hans Jakob Petrussen, nummer 10, Alex Tellesen, Allan Vetterlein. Kiisalu nummer 7. Allan. Kuno H. Jørgensen, isersimaqqaarput B-67-imi. Målimiittuuvoq. Normuat nuippat. Atia taamaapparput. B-67 sassiniartorujussuulluni aallartippoq. Presserivoq. Philip Holmene. Tassa Alex Tellesen tamaani taamaaleriartussaannagu immaqa paasigunarpaa. Suu, tunuatungaani ukapaatitseriaaneq. Illuatungaani målerfigitinnermut kinguneqarsinnaaneranut. Ulorianartumik inissinneqartarpoq B-67-ikkut. Misiligaluarput målmandiusup maannakkut Karl Abelsenip. K-33 periarfissarsiornissaanik, periarfissarsiorsinnaaneranut arsamik Miloriussissoq, imaluunniit nalutsissoq. Philip Holmip oqarfigineqarpoq. Imaattoq tassa. Aammaluunniit isertigalluinnarpaa. Malik. Nick Reimer. Philip Holmene. Nick Reimer. Sunniuteqarluartussaareerpoq aamma. Suu. Annilisarisimalluarparput. K-33-minngaanniit Kuno Jørgensen. Alex Thielesenimut. Allan Veteranimut tungaanut arsaq ingerlagaluariarluni aalisooq. Ikumasorujussuupput arsartut. Suu. Soorunalimi aamma. Aamma takutitserujussuaqigami tamarmik. Suu. Aamma K-33 ilisarnaatigivaa aamma tunniutiinnajuinnik. Suu. Ima. Isiginnaartunilluunniit arsaattut nipeqarnerupput massakkut. Suu. Patrick Frederiksen periarfissamik iluatsitsingajappoq. Tamatumuunakkummita qanoq aatsaannguaq takuarput hjørnemi periarfissaq isumaqatigiissutaasoq atorlugu. Misiliigaluartut. Nick Reimer. Philip Holmene. Patrick Frederiksen. Misileraangaatsiarput B-67-ikkut maannakkumut K-33 suli periarfissamik. Måleriarnissami periarfissarsinngitsoq. 33 paarlaapput. Aap. Nummer 4, Timo Gideonsen. Takuara isersimasoq. Aamma nummer 9, Benjamin Lundstrup. Nummer 12, Hans Gunni Kleist. Aamma B-67-ikkut maannakkut arsartut tamarmiusut nutaat taarserneqarput. Suu. Sunniuteqarluartartoq Ari Hermann, John Louis Broberg, Niklas Kleist, Julius Motzfeldtilu massakkut aamma isersimatinneqarput. Frispark siulleq K-33-mik piliarineqarpoq. Taava massakkut uani isersimaqqaarnikunik isertut aamma ukua sakkortuseriaannartitsigunarpoq. Suu. B-67. Takusinnaasarput malillugu uani assip ungataani B-67-imi aatsaannguaq isersimatinneqareernik anføreriata arsariaasissaminnik siunnersorpai qanoq iliorsinnaanerminnik iserpinnissaminnut. John Louis Broberg måleriassanerpa? Ari Hermann. Maanna. Saamiittukasiulluni aasiit iserteriaraluarpaa. John Louis Broberg. John Louis Broberg aamma iluatsitsingajalluinnarpoq målmandilli Karl Abelsenip. Annaappaa. Julius Motzfeldt. Arsartut alutornaq isiginnaarluni. Suu. Nipeqarnerusut. Suu. Taanna isiginnaarluni nipeqarnerunikuugami. Illuatungaani illersuigami. Suu. Maannakkut B-67-iminngaanneersoq. Aamma kisianni B-67 ukioqqissaarneq arsariaaserivaa taanna. Suu, Niklas Kleist. Målmandiata arsaq miloriunnerlioreeraa B-67 tassa. Aamma sungiunniaqqaassavaa soorunami. Suu. Suu, paani allaagami. Paani allaagami. John Louis Broberg, Niklas Kleist, Ari Hermann, John Louis, Julius Motzfeldt, Niklas Kleist. K-33 assersuilluarpoq. Suu. Hans Gunnik arsaareraluaraa, maannakkut Niklas Kleist. Julius Motzfeldt iluatsitsingajappok. Aarip kanorsinnaagaluarpaa. Niklas Kleist. Tassa uterittukasiusarpoq. Suu. Arsallaqqikkamigami aamma. Aamma arsallaqqitsingaanni tamakku atortariaqarami. Suu, taama. Aalaannikkut iseqqipput. Suu. Kuno Jørgensenilu, aana Kuno. Jørgensen. Allan Wetterlein, Kuno Jørgensen, periarfissaq singajalluinnarpoq, sakkortunaalaaramiuk. B-67 paarlaaqqippoq, G1 iseqqippasippoq, Nick Reimer, Malik Pedersen, Patrick Frederiksen, Philip Holmililu målmandiusarlugu maannakkut aamma siuaqataavoq. Ulorianarsinnaavoq taanna. K-33 isertitsigalluinnarpoq. Ian Inuk Nielsen alaavissorpoq målmandiusoq B-67-imi Aqqaluaq Møller Lund. Tassa pulajaarami målmandiat. Suu. Taamaalilluni imminut ajornartorsiortileraluarpoq. Aamma paani sianerluinnarlugu periarfissarsiuinnarsimallaarpoq. Kinaami paani maani aminneruneq eqqaareerparput. Taamaattumik allaqqammut naatsorsoruminaaqqaalaassaaq. Suu, sungiunniarsaaqqaalaartussaassavaat. Nick Reimer immaqa minillugu. Suu. Tamaani meerarsuillunili. Imatut måleriartaraluarpoq. Suu. Måleriallaqqissuseq. Saamissua. Ingammik normu sivaangallarami. Massakkut B-67-ikkut presseripput taamaattumik K-33 tuniorannérmini iluatsitsiniassaguni. Suu. Arpangaatsiartoqartussaavoq. Kisianni illersuilluarput assut K-33. Suu, ilaana. Maanna tikillugu. 4 minutsit. Nick Reimer. Hjørne. Suu. Måleriarnerit kisissimagaluarutsigit. Suu. Qassiusimassagaluarneq. Aallartiinnarlutik maannakkumut amerlapput. Suu. Ikapput. Suu. Allan Wetterlein. Numut. Ala! Singailluinnarpaa. Måli nikimmata iluarseqqaarneqalaassapput. Målmandi sungiutilerunagimmi manna imaattussaaginnarsivaat, massakkut naatsorsoruminaatsippasilaarami. Suu. Malik Pedersen. Nick Reimer. K-33 assut assersuinermini iluatsisimaarivoq. Suu. Maannakkut ati kiinarsilluarsinnaanngorutsigit taagupiloortalerumaarpagut Kuno Jørgensenip Nick Reimer periarfissinngitsoortippaa. Målimiittuusup Karl Abelsenip maannakkut K-33 periarfissarsiorniarsimassavaa. Assorujussuaq B-67 akeqqat qanillugit. Suu. Assersuiniartarput taamaattumik akeqqat periarfissippiarnagit arsaq saassussinissamut tigupalluttarpaat. Nick Reimer. Målmandiat siuaqataasuusaalaariarluni utereersoq. Kisianni periarfissaasarami ilaa. Suu, akeqqat uterniassammata. Suu. Philip Holmene, Malik Pedersen. Siustuaqqaarsammata. Aamma pingaarutilittut. Ilaasoq. Suu. Philip Holmene. Malik Pedersen. Nick Reimer. Malik Pedersen. Iluatsinngitsoorpaat. K-33 maannakkut saassussinissamut periarfissarsiulerpoq. Alex Tellesen. Kuno Jørgensen. Allan Wetterlein, Kuno Jørgensen paarlatsippoq. Uani aamma pissanganalaarpoq K-33 taama amerlatiginngillat B-67-ikkunnut sanilliullugit. Nukipparujussuit uani immikkoortumi siullermi atungaatsiarsinnaassavaat taamak arpatsitaatigissagunik. Kisianni una unammineq 5 minutsit qaangilaarlugu ingerlanneqareersoq. tunuarsimaarlutik assersuiniaannaavileqqapput K-33-kkut. Aamma tupinnarpallaanngilaq. B-67-ikkunnut piareersarluarsimasorujussuarnut unammissagaanni. Suu. Taamalu sukkatigisunut unammissagaanni. Suu. Taamalu arsaleruttarput. Suu. Nick Reimer. Patrick Frederiksen, Nick Reimer. K-33 assersuilluarpoq aasiit. Tunniuterikkani inuatsinngilaa Alexip. Assi, aamma inuusuttuaraallugu teriittukasiugami. Minutsit. Suli allanngorpallaarsimanngilaq. K-33 paarlaaqqippoq. Nummer Allan Vetterlein, nummer 4. Timo Gideonsen, siumut tunniuteriaraa iluatsippallaanngitsoq. Aqqalooqqap. Jean-Louis Brobergimut iseqqissimasumut. Tassa massakkut B-67-ip arsaattut assigiinngitsut marluk iligiittartut atorallarpai. Suu. Immikkoortumi siullermi. Jean-Louis Broberg. Niklas Kleist isertitsingajalluinnarpoq. Suu. Saamimminik. Niklas Kleist aamma K-33 illersuinini iluatsisimaarpaa. Suu. Inuppasarfinnut marluk ingerlareertut. Isertitseriarneq qassiugaluarneq. Suu. Julius Motzfeldt isertitseriaraluarpoq, maannakkut K-33 isersimasut Hans Jakob Petrussen kiisalu Timo Gideonsen, Allan Vetterlein, unalu arsaarsisoq Iskilli Ellingsgaard. John Louis. Julius Motzfeldt. Ari. John Louis saamimmikkaluaqaa. Periarfissarsilluariaannaavoq. Arili piareersimalluarpoq. Suu. Timo Gideonsen periarfissarsingajalluinnarpoq, maannakkut K-33 aamma isertinneqarpoq, nummer 12. Hans Kuni Kleist. Julius Motzfeldt. Målmandip Karl Abelsenip tiguaa. Ari Hermann. Hermann. Nikki. Nikkiliaasik. Niklas Kleist. Tassa siulliuffigeriarnerani siulliuffigerivinnginnamiuk. Immaqa taktikkerisimavaat. Illersuinerullutik. Illersuinerullutik periarfissanngornissaa kontrarnissamut immaqa utaqqikannernerullugu maannakkut K-33-kkut arsarput. Nalunngilaat akeqqatik qanoq assersussallugit piareersarsimaffigivaat. Qaqortormiut utaqqisinnaassuseqarpasipput. Suu. Tassa aamma taamatut taktikkerneq periarfissanik ilaavoq. Nalunngikkunikkit akeqqat qanoq unammissanerlugit attorunarpaa, massakkut aamma arsami suli isertinneqarsimanngitsoq iserpoq. Bastian Rosing. Hans Kuni, Aatsaannguaq, nummer 12, nummer Nick Reimer. Uteriarluarporli K-33-minngaanniit. Minutsit qulaaluat suli isertitsisoqanngilaq. Patrick Frederiksenip avammut aniseraa, K-33 uani periarfissarsilluarsinnaavoq. Suu. Kuno Jørgensen. Kuno Jørgensen misileqqissinnaavaa. Aqqalooq Luna Lund. Bastian Rosing. Tassa unammineq aamma nuannerpoq una. Suu. Sakkortulluni. Taktiskiuvoq. Taamatut suu. Oqartoqarsinnaavoq K-33 piareersarluarsimavoq. Suu. Assersuilluarnissaminik. Tamannali allanngortinneqarpoq. Suu. Malik Pedersen. Skuartat. U18-ini unammersaqattaaqqammertoq. Siullersaalluni B-67-imi isertitsimmat. Suu. Aamma Patrick nukittugami. Suu. K-33. Sakkugisinnaasanik atorlugu saassussigaluarpoq. Siuarsuusaq taasinnaavoq. Pivuumik taaneqarsinnaasoq ilaa. Suu, pivuulerlutik tassa ataatsimik siuarsimasoq qariasaarlutik. Aamma periarfissinneqanngivikkamik qanoq ittumik arsariaaseqarnermini takutitsinissaminut. Suu. B-67-ip K-33 saassussiliinnartut ingerlaannaq inuttaat tamakkerlugit qanillipallunniarsarisarpaat periarfissinngilluinnarlugit. Suu. Arsaqatigiissinnissaannut. Bastian Rosing, Nick Reimer. Malik Pedersen, Patrick Frederiksen, maannakkut isersimapput. Alex Tellefsenili. Suu. Piareersimalluarpoq. B-67 periarfissarsiussalluni. Patrick Frederiksen. Iluatsingajavippaa. Suu. Aamma K-33 målmandi assorsuaq. Ilaana. Suu, inissilluartarpoq. Suu. Måleriarfigitinnerit qassimaluarneq. Aamma initungami. Suu. Nick Reimer. Ian Inuk Nielsen. Allan Vetterlein. Ianimut. Minutsit 10 sinnilarlutik ingerlareerput. B-67-ikkunni ukua inuit isersimasut sivitsaajamik maannakkumut isersimatinneqalaarput. Immaqa arsarnerat ajorineqarsimanngilaq sungiusaasuminnik naluara taanna. Naluara arsartut namminneerlutik paarlatsikkiartornissaq aalajangertarneraat maluginianngitsorakku. Suu. K-33 massakkut sassasinnerutarhalaalerput immaqa. Suu. Kinguariaramik. Bastian Rosing. Naassuseqarpasippoq tamarmi. Suu. Utaqqikatattoqanngilaq. Kinguaraluaramilluunniit. Ammavinnissaanut aamma B-67 arsamik ingerlartitserujoortarpoq. Ammaallakkaangata isertitseriartoqartarluni. Nick Reimer. Bastian Rosing. K-33 forsvarerni iluatseqqippaa. Taanna mikisuaassuulu. Suu. Sullaqqippoq. Timo Gideonsen. Timo Gideonsen. Ingerlaannarpoq. Ian. Ai, ala. Isumaqatigiissimagunaraluarput taamaanisarniarlutik. Suu. Iluatsissimasuupput torrallassuangajappaat. Aappi. Jean-Louis Broberg iseqqippoq. Maannakkut aamma isertinneqarsimavoq Søren Kreutzmann. Kiisalu kæde pingajuat immaqa Nicky Petersen. Kæde pingajuat immaqa taasinnaasarput. Suu. Miilu Jensen aamma isertinneqarsimavoq. Aamma tamaasa sallaqqitsigisup. Suu. Allanngortikkuminaagunarput taakkua. Nicky. Søren Kreutzmann. Uha, straffeqqussaasimasuuvoq pinngitsoorani. Suu. Tunuaninngaanniit isiginngitsoq. arsaq isiginnginnamiuk, målmandi arsaq takusinnaavaa, taamaattumik straffiliorniarpat dommerit tupinnartuusussaanngilaq. Suu. Arriillisinnerani takusinnaassuarput. Tunussimappat, tunuani aporamiuk, suu. Suu. John Louis. Sapinnaramiuk. Suu. Arsaq pigileruttoraa. Suu. K-33-minngaanniit Alex Tellsen uani allaqqanera malillugu imaassinnaavoq Thieleseniusoq. Thieleseniusoq. Aap. Strafferluni isertitseriartussanngorpoq taamaasillugit unammisut naligiilersinnaallugit. Målmandilli annaappaa. Aqqaluaq Møller Lund. Ukkuartorujorujussuuvoq. Alex Tellesen. Immaqa pissanganerullu pianik. Suu. Straffernialerluni. Tassa. Unammineq taamaattoq. Unammineq siulliugami. Suu. Aamma. Unammineq taamaattoq. Immaqa illuarnerusoqarsinnaagaluarpoq misigittaartulaartumik. Suu. Suu. Kisianni ajunngilaq aamma misigittaalluta. Kisianni tassa aamma Aqqaluoqqap pikkoriffiisa ilagivaat tamakkua. Suu. Siorna GM-ertoqarnerani takoreerparput. Suu. John Louis Broberg toqqisinnaavaa, taamaalioraluarporlu. Milo Jensen arsamik ilummut aallartitsissaaq. Timaata pissusaa eqqarsaatigigaanni soorlu sungiusaasup ernerissagaa. Aap. Jensenimit aamma kinguliaqarpoq. Suu. Arsaq ilaamut aportinneqarsimammat B-67 ilummut aallartitsereersoq John Louis Broberg. Søren Kreutzmann. Isumaqatigiissimarpasittarput ilaatigut. Suu. B-67-ikkut ammaariaatsit assigiinngitsut atorlugit. Aamma arsaqatigiittoqaannguleramik. Suu. Imminnut nalunngilluarsimalertussaapput. Allan Vesterlein. Uanga siornatigut Maniitsormiunut ilaasarpoq. Timo. Oh. Massakkut B-67-imi kingullermi ilaasarput. Aamma arsallaqqittoq. Uha, ala. Iluatseqqangajappoq tassa K-33 taanna. Marloriarluni iluatsingajappaa. Suu. Paaserpasippaat. Paaserpasippaat qanoq putussanerlugit. Suu. Ian Inuk iluatsitsingajalluinnarpoq. Søren Kreutzmann. Suulingaasiit allanngorpallaarsimanngilaq. Suu. Arsalerillaqqissusaa aamma. Arsalerillaqqissusaa. Suu. B-67 massakkut aallarteqqamik aallarteqqaartui Bastian Rosing ilaliutiinnarlugu isertinneqarput. Patrick Frederiksen ilaanngikkallartoq, aana Bastian Rosing. K-33 periarfissarsiulerpoq. Bastian Rosingili piareersimalluarpoq. Normua takusinnaalerukku Kassuma annertup atia taassavara. Nummer 7, Kuno Jørgensen. Frisparkiusimanngilarli. Suu. Minutsit 14 sinnilaarlugit ingerlareerneranni unammisut tamarmik ataasiaannarlutik frisparkiliorsimapput. Ulapipput assut arsartut. Suu. Tamarmik. Tassa kampi siulleq. Piumassaqingamik una unammersuarneq. Suu. Ukiut iluitsoq. Takutisserusoqingamik. Utaqqinikuullugu ukiut iluitsoq. Ikumassaqaat tupinnanngitsumik. Uha, ala. Alex Tellesen periarfissarsillattaavissorpoq. Suu. Aamma taarserusussaqingamiuk straffemi målinngitsoorsimanini. Suu. Aamma tunniunnerlukkaa. Kuno. Iluatsitsigereertoq Malik Pedersen. Nick Reimer. Aamma presseramikku assorujuk. Suu. Philip Holmene. Bastian Rosing. Minutsit tallimat amigaataalerput. Suu. Unamminerup naammassinissaanut. 15 minutsit ingerlaartoq. K-33 assersuilluartorujussuuvoq, periarfissarsillattaraluarpoq, kisianni aamma aallartinnerminngaanniit minutsit 12 missaat ingerlasut B-67 måleriaqattaartorujussuunikuuvoq. Suu. Maannakkullu aamma målmandimik paarlaasimapput. Måleriaqattaarnitik unikaallaamiteqqavaat. Nick Reimer, ai. Iluatsingajavippaa. Hansip arsaq anisereeraa. Suu, aamma eqaappuassi. Cornerimik iskanniga uangaluarpaa. B-67 tallimanngorlutik saassussillutik iluatsippaat. Taamaasilluni Malik Pedersen uani unamminermi isertitaasut marluusut tamakkerlugit isertillugit isertitsisuuvoq. Minutsit 15, 31 sekundillu ingerlareerput. Time out. Unikkallat piumasaqarsimapput. K-1933. Tassa Malik siunissami taartagassat ilanngorpasippaat issuarsallarput. Suu, takutitsillualereerluni unammersuarneq una immaqa inersimasuni peqataanera siulleq. Suu. Ukioq manna ingerlanneqartumi. Unamminermi siullermi, immikkoortumi siullermi. B-67-ip pissartaasaqattaartartup isertitai tamakkerlugit isertippai taamaattumik. Suu. Aatsaallu U18-inik unammersuaqqammersimaguni ajoqusissanngikkuni takussaangaatsiartut ilagisinnaassuaat. Suu. K-33 qanormita angummanniarsinnaanerminut. Tassa illersuinini allanngortittooramiuk aatsaannguaq målimik kingulliit isertitai eqqarsaatigalugu. Illersuinini annikillisittoornera kingorna ingerlaannaq pillarneqarpoq. Aamma arsartui ikinnerungaatsiarput B-67 arsartuinnut sanilliullugit. Suu. Quliinnaapput K-33 arsartui. Taamaattumik nukinnik atuinerungaatsiarsimassappata. Suu. Aamma taanna tupinnarpallaassanngilaq. Nick Reimer. Philip Holmene. Allannguisimapput K-33. Suu. Iluangaatsiarput. Suu. Qasserilersimapput. Time out. Ai, inortorpaa. Suu. Hans Jakob Petrussenip. Malik Pedersen, Philip Holmene, Nick Reimer. Assukkapput. Suu, ilaana. Unamminiaraanni malinnaalluartariaqarpoq. Bastian Rosing ilummut. Nick Reimeri misileraangaatsiarpoq uani unamminermi. Målmandiusoq suliatissarsinngilara normu suli takunnginnakku. 48. 48-nngikkunik otteogfyrre takuakku. Henning Bajeri. Henning Bajeri, aap. Suu. Nick Reimer. Allan Martinine. 33 periarfissarsiorpoq, illuatungaani. Iluatseriaannaavaa. Hans Jakob Petrussen isertitsingajalluinnarpoq. K-33 tamakkua iluatsissimasuugunigit. Atorluaasariaqarput siansituannguit. Isertittariaqaraluarput ingammik B-67-ikkut ittunoorniaraanni. Suu. Malik. Philip. Ari. Ugguarpasippoq. Suu. Ari. Aamma. Taamaattunut aamma immaqa uniorpallaartartuugunanngikkaluarami ila. Suu. Periarfissanik atorluaasartut ilagivaat. Søren Kreutzmann. Iseqqissimappoq Arilu. Massakkut Julius Motzfeldtilu. Julius Motzfeldt. Allan Veterani illuatungaanut. Ari. Tassuuna kinguarsimaqataasoq K-33-ni. Qasorpasilluni ajartuleraluartoq aamma ingerlaannaq B-67 saassusseqqittoq. Aap. Suu, nukippassuit atoreerlugit. Suu. Tupinnanngilaq, suu. Ilaananngilaq. Sukkasoorujussuarmik arsariaaseqarpoq. Tamarmik soorunalimi. Inuusuttuupput. Suu. Kisianni taamannak piffissap sivikitsoqqap iluaniluunniit tamaaqattaarsinnaaniaraanni qasujaattuusariaqarpoq. Suu. Søren Kreutzmann, qutsiakkut. Kia siulliuffigissavaa. Aappassaat, målmandi arsaq qilaamut. Maa haapiksieraluaruni. Karl Abelsen. Haapiksilertuuguni immaqa. Henning Bjerre. 17 minut. 12 sekunder. Tanorsinnaasimasukulaavaa. Suu. Unammineq. Tassa Nuummiut manna takusagut holdit pingasut. Arsarnikkut inissisimalluarpasippoq. Suu, ilaana. Holdit pingasut aammami tupinnanngilaq. Tamarmik angunnikuugamik pissartanngorniunnissamut. Suu. Kiammi tunummillersuarsinnaavai Nuummiut. Allan Veertalaaniaasiit akersuilluataavissorpoq. Suu. Søren Kreutzmann. Ari Hermann. Niklas Kleist. Kiisalu Julius Motzfeldt. Maannakkut B-67-imi arsartutut isersimatinneqarput. Aana Julius Motzfeldt. Suu, K-33 tassa inissisimalluarpoq kinguarlersuinermini. Suu, tassa kisianni malunniukkiartulaalerpoq soorunalimi. Suu. Qasulernerat. Suu. Uani kingulliullattaalerpoq. Tupinnanngilaq. Suu. Arpangaatsiarput. Inuit taakku isersimatitaat soorlu assersuutigalugu una arsamik ingerlatsileraluartoq. Suu. Alex Tillesen. Isersimangaatsiarput kisianni. Suu. Takutilluaqaat. Suu. K-33-mut. Alex Tillesen. Allan Vetterlein. Ian Inuk Nielsen. Sekundit 33, K-33 målersinnaanissaminut periarfissarsiulerpoq. Søren Kreutzmann. Qasserisoq. Arsalerillaqqeqaaq aamma. Suu. Alex Tillesen, ajunngivissimik ullumikkut arsarnermut takutitsivoq. Allan Vetterlein periarfissarsivoq. Isertingajavippaa, målmandili piareersimalluarpoq. Aammalumi soorunalimi assersuisoq Julius Motzfeldt. Suu. Piareersimalluarneratigut arsaq isinngitsuulaarpoq. K-33 periarfissaqallattaq, arraa, frisparkissoq. Sekundit 16-it sakkortuumik isertitseriartoqassanerpa? Suu. Imannak isumaqatigiissuteqarsimanerpa aamma taakku. Alex. Uhara. Henning Bajarip siumut. Ari Hermann, Julius Motzfeldtip qeqqanut tunniuteriaraluarpaa, iluatsinngitsoq. Sukkasuumik arsarneq ingerlavoq Søren Kreutzmann. Kunnisarariaraluarluni iluatsitsinngitsoorpoq. Sekundit sisamaannanngorput, suu. En sekundiinnanngorpoq. Målmandi imaluunniit Julius Motzfeldt sakkortoorujorujorujorujussuarmik angumeriaraluarsinnaavaa. Suu. Asukiina. Taamaasilluni pulje B-minngaanniit unammisut kingulliit, ullumikkullu unammisut kingulliit mumipput, unammisuupput B-67 Nuumminngaanneersoq kiisalu K-1933 Qaqortuminngaanneersoq. B-67 målinik marlunnik isertitaqarluni Malik Pedersenimik inuusuttunnguamik marloraartumik siuaqqatinneqarpoq K-33 suli isertitsinani. Immikkoortup aappaa aallartippat maanngaanniit malinnaaqqinnerput nangissavarput. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara.